Himas rehas ngunyan ang sarong lalaki makalihis na ireklamo nin pang mamolestya kan kabarangay ka ini sa Banwaanin Goa, Camarines Sur. Pasado alas 3 nin hapon ka nakaaging Sabado kan arestaron ang akusado sa mismong harong ka ini sa Sitio Kalangatnan, Barangay Digdigon. Binisto ni Police Master Sergeant Richard Capus ang tagapagtaram kan Goa Municipal Police Station ng suspect na si Alan Avila I. Parola alias Al, 33 anyos, may ka-live-in partner na nagtatrabaho bilang helper. So ang pag-aresto po sa batay sa paghahain ng warrant of arrest sa ilalim ng criminal case number 35775 na inilubas kang korte. Naarestuan suspect sa kusog kan mandamiento di aresto para sa kasong act of lasciviousness. Napigpaluwas kan korte ka nakaaging Pebrero 19 asin may rekomendadong piyansa na 36,000 pesos. Ang sa komunidad sa Banwaanin Goa na maging marigmat po kita lalo sa mga kakianta na dapat daita po pag pasuluhon kumasay na sa tuyong kakiyan lalo na sa mga kababaihan. Dapat bantayan po kan sa indang mga magurang, kung mga magurang kundi mga tugang. Sa presente, nasa detention facility kan Goa MPS ang suspetsado para sa nagkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baratang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.